Fundasaun ASEAN hahú ho enkontru entre Ministru Negósiu Estranjeiru na'in-lima husi Indonézia, Malázia, Filipinas, Singapura no Tailándia. Enkontru ne'e rasik hala'o iha Bangkok iha loron 5 to'o loron 8 fulan Agostu tinan 1967. Ministru Negósiu Estranjeiru na'in-lima ne'e mak Adam Malik husi Indonézia, Narciso R. Ramos husi Filipina, Tun Abdul Razak husi Malázia, S. Rajaratnam husi Singapura, no Koman husi Tailándia. Ofisialmente, ASEAN estabelese iha Bangkok iha loron 8 fulan Agostu tinan 1967, bazeia ba Deklarasaun Bangkok. Liu tiha tempu, nasaun Sudeste Aziátiku sira seluk hahú aplika no sai membru ba ASEAN. Ohin loron ASEAN iha nasaun membru hamutuk 10, no la kleur tan, liuliu iha fulan Outubru tinan ne'e, Timor-Leste ofisialmente sei hola parte iha família ASEAN nian. Ida-ne'e mak esplikasaun kona-ba símbolu ASEAN nian, ho ninia signifikadu no istória. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.